Nai tongnai lukurok haino hai nongno lamsogo The Voice of Tipra channel o. Tini chwng haino sep kaham manphika. Chini bwskango tei khoroksa khom khom bukhuk no chwng manwi nugwi tongo norok chini bwskango achukjak camera bwskango. Bo hwnkhe kebo ya, baksa sinijak phano wngmano, baksa sinijak ya. Ang kha khaio kwbang kunu sinijak wngnai. Kebo ya bo hwnkhe chini bukhuk Shibani Debbarma. Bukhuk nono puilano chini o channel o nono lamsogo. Jotono khulumung yapharo. Hwnkhe naithokno lukurok, norok chini bukhukno thaising ang sama haino norok sinijak sinijak ya. Haiphano ang bo bini designation hai kisa ma sasinai, bo khoroksa social activist eba social worker, bo kaisa NGO related samung khai tongo, abo hwnkha khe MBBWS. Hwnkhe bukhuk nono ang swngna muchungmani hwnkhe, nwng MBBSW bai khe nangwini nwng samung khai tongmani ba, omoni bisingtwi norok tam tam rok samung khlai lukurokni bagwi kisa tubudi. Belai hambai. Tini obo hai jorao ani jeta samung khlaimani abono lukurokni bisingo teisa phunuknani ba sawi khwnarwnani bagwi jora rwma bagwi. To ani obo start wngmani NGO just chwrairokno pori rwna hwnwi. Karon kami amchaio nukjak tongo chini chwrairok madhyamik fail wngmani pore bwkha thwi thango. Porina muchungwi bo pori maya, boro thangwi porinani serokom tuition teacher maya, ar tuition porina hwnkhe kami amchaini onek hachalo thana nango. Gam bagwi uansukha je chwrairokno bomo hai khe o madhyamik drop wngmano, kirijakmano, bongni bwkhani no norwi man hwnwi. Hwnkhe aboni hoiteno 2008 o Maharaja Bir Bikram Welfare Society hwnwi kaisa NGO khulukha, je jaga chini bukung bararok jara drop wngnai madhyamik abo start khaikha, aboni pore jara anoro drop wngwi poriwi pass wng thanairok, borok 12 o thangkhe haino hai teisa onek chwrai drop wngkha. Hwnkhe borok teisa request khaikha guardian rok je chini chwrairokno nwng se lama phunuknai. Nwng jehetu 30 mark man phainai student no porjonto ang second division twlangwi pass khai rwkha. Wow. TBSC ni jeta wngkha o porikha o achuk rwui. Even omo hai chwrai bo tongo, 1 to 11 porjonto porimani waisa phano division maya, but anoro drop wngwi 12 o phai phuru bo oroni first division malangwi pass khaikha. To kami amchaio kwbangma obo hai rokno wngkumani pore ang drop madhyamik ni pore 12 start khaikha, hwnkhe aboni pore nukjakha tabuk kwbangma ani chwrai. Nini kwbangma Bengaluru nursing pori tongwi o, kwbangma teacher bo wngkha, kwbangma tabuk LLB pori tongo, baksa paitwi paitwi, tei kwbangma chwrai tongo, nini job Fuji army o bo khlai tongo, engineering khlai tongo. Abo hai kwbangma student tabuk ang bai kwrwngjak tongo, tabuk bo jogajog narwkjak tongo. To ani je 2008 ni siming journey tabuk swk jora, abono muitu khaikha hwnkhe bwkha belai tongthogo. Jak ang khoroksa Tiprajwk wngwi dophani samungo ani jata bwskangni jati, jara chini future hwnjago chini chwrairokno, amswk jora tei ang bongno lama phunukma ma bagwi. Tei aboni loge 2016 o wngko ni pore ani Bubagra Bir Bikram ni birthday ang uansukha, birthday to ang hostel o prottek bosor no khlaio. Haiphano nukjak tongo je chini kwbangma guardian phainai rok, borok siya je Bubagra sabo. Hinkhe abo question ang prottek year o no swngjakmani pore ang uansukha je na, ang Agartala ani hostel bisingo simi Bubagrani mungno toniya. Ang kami amchaio bono pirnai. Hinkhe bono pirna thangkha hinkhe ang tamo khlaikha, lukurokno chubanani start khaikha. Jeta porimani bade, porimani jara chini chwrairok porina muchungjago, rang ri kwrwi abo hai to phaio no prottek year. Ang aborokno to porirwi pass khairwi rohoro. To aborokni je guardian rokni hamjakma, abo hamjakma taphano ani logi tongo. Hinkhe aboni pore je lukurokno chubanani, jemon masing jorao phaio, chini kami amchaio nukjago kwbangma chini dophani bororok kwchangmano twiwi thwiyo hwnwi khwnao. Aboni pore ang nijini hoite je chuksak kombol baknani start khaikha. Aboni pore ma chaya chamani wngko khub kosto time o besir bhag khai lockdown o chamani no bisi ang wngko priority rwkha ta. Tamni hwnmale lockdown emon ekta jora thangkha jotoni bagwi. Khub kosto jora thangkha, baksa ma chayawi bo langma chokha. To aboni bagwi ang lockdown jorao kwbangma kamio no thangkha, kwbangma kamio thangwi abo hai khe chamung rikha je ani chuksak. Hinkhe emon jaga bo tongo je jaga o chwng kamini mung khwnaya, gari thangya, abo hai jaga bo himwi porjonto thangkha. Even horo camping khai porjonto lukurokno chubanani obo hai porjonto khaikha. 2 ghonta himwi thangmani pore, duita hatai par wngmani pore ba sapung himmani pore, obo hai kamio bo thangwi hopung whole night khaiwi obo hai khe bo chubai haio. Hinkhe aboni pore start khaikha chini bubagra Bir Bikrom ni photo jara siniya tongnai rokno. Borokno o chubamani loge loge ang photo frame khai to rimaya, hai phano photo wash khai ang jotono yago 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 yapharkha. Obo chini bubagra Bir Bikrom, obo chini bubagra tongmani bo chwngno je Tiprasa rokno sinina bagwi kwbangma kok khlai kwlangkha, abo hai khe pirnani start khaikha. Hinkhe aboni pore bono to ang pirwi tongo, bono ang bolwi tongo. Kintu ang khub lachima sisa bepar, ang niji Agartala tongphano ang je siya je bubagra Bir Bikrom ni simlang bo tolao hwnwi. 2018 o saimankha, saimamani pore aro thap thangkha, thangmani pore mokol mwktwi kwlai bukha ani je aswk rangchak jagano eto moila, eto hamya jagao khai tonjago. A kokno muitu ma hwnkhe takhun bwkhao khub kosto nango. Ang kha khaio joto Tiprasanino nangna hwnwi. Karon chini bubagra Bir Bikrom airport sram kwlangma bagwi chwng tini phatar haktaro thang mano. MBB college sram kwlangma bagwi tini chini dophani bororok hwndi, oino dophani bororok hwndi pori tongwi mano. Hwnkhe abo hai khoroksa chini bagwi aswk uansugwi kwlangnai borokno se chwng obo hai khe obehela khai tong, othocho chwng bini mungno pirnani chaitogwi tong. Hwnkhe ang 2018 pore 19 bini birth o ang teisa ah jagao thangwi hogwi khum kaikha. Even chini MP sir no bo twlangkha aphuru. Hwnkhe twlangmani pore ah jagao ang kwbangma borokno kobokha, phaibaidi jotono pal baksa kai, yak bai yak manjui, o rangchak jagano bahai khe chwng chwngsarwi tubui man hwnwi. Hwnkhe response mankha, hai phano 100% mayani bagwi, mane tamo hwnai obo ang bo aswk shokti maliya ba aswk power maliya je obono tisai tubunani moto. Hwnkhe ano kwbangma negligence bo khaikha, karon aphuru ang others media rokno twlang thangkha phunukna bagwi. Karon actually abo main meaning jara dophano hamjaknai rok borok siwano je obo main meaning hwnkhe ang focus o phainai ya. O je rangchak hano bahai khe focus o tubui man abo se tongmani. Hwnkhe aboni pore ano kwbangma negligence khaio je khlaina hwnwi sao khlaiya hwnwi. Hwnkhe last o khe ang jehetu khlainani ani bwkha muchungo. Ar Ishwar ano shokti rwkha, ano power rwkha hwnkhe ang manai hwnwi 2021 o ang start khaikha aro chini bubagrani simlangno, aboni se swkang samung protek wngkuno hogwi poriskar khai tono phano amswk bai enough ya, karon bo khoroksa chini hani paithak raja hwnwi bo hwnjago, jehetu raj khailangnai. Hinkhe aboni jagano se, mane, emon khai tono, na kunu kaisa pillar kaijak, na kunu kaisa it bokjak aro. Hinkhe ar a jagao a simlango thanani lama to eto nungra, saimana moto ya, aro kaphigwina moto ya. Even obo hai bo khaijak kha, chwng tini poriskar khai kabukha, khwnao thangwi bubagra Bir Bikramni birthday celebration khainani. Jat main gate o no bui hamya manwi khibi ton tono kha. Abo hai khe bo mankha, hai phano abono monogwi thango, karon ani main target obo ya. Ani main target wngkha abo se. Jeta bubagra Bir Bikramni simlangno ang khlai chini lukurokni bwskang tubunani hwnwi. Hinkhe aboni pore bini wngkha phuru rogo, bini death anniversary rogo aro thangwi mum rok sogwi o. Ang kirton bo khlai rwkha, karon aro wngkha chini tamnai Khoyerpurni aroni wngkha rok bai malaikha, chontai rok bai malaikha, borok sao khlai mano, suddo khlai ri mano hwnwi. Hinkhe aboni pore ano chontai tubui oro mwtai kirton khlai ri ang suddo khlai rwkha. Hinkhe aboni pore din salsa ang lukurokno kobok kha je haidi. Aphuru bolong ani prai sak chalai, mane sak bai baksa wng tongkha bolong. Hwnkhe sanja hom homo thangwi ang aphuru media ni through te no, oro o media rok onek help khaikha. Media ni through te lukurokno chuba, lukurokno koimani pore Agartala amchai wngthu, Kamalpur wngthu, university pori tongnai wngthu, nini Simna wngthu, nini Hejamara wngthu, mane bibhinno jagani je phaimanai phaiwi yak bai yak manjulaiwi chwng aphuru bolongno pura salsani salo poriskar khaiwi ekdom kwchwng khai chwng tisaka. Hinkhe aboni pore bui kwbangma ma naharkha abono, tamo wngma kwlaikha hothat te oro chwng jotono traditional dress kanjak, chini tak borok kanwi mang thanglaio aphuru. Hinkhe kaisa khub tongthotok mokol muktwibo kwlaikha, karon amswk kha chongwi maya je obo hai khe chini borok thansa wngwi jotono o jagao, mane o je jaga chini bagwi bwswk important, abono bujiwi jotono yak bai yak manjulai phaimani. Hinkhe aboni pore poriskar khaimani pore ang bibhinno angko sorkarno bo chini member sir no hindi twlangkha, phunukha, tei alada borok bai bo kok sakha, kintu jotono chubanai khainai abo haino. Hinkhe pura samungo ang serokom maliyani bagwi last e khe ang nijini sak tharwino a jagao it twlangwi tini bubagrani simlangno it bai kuchuk khaiwi tiles rwui bini mungno rwui ang tini tisai mankha, ang aboni bagwi belai happy. Tai hambai janogo chini Tripura hapangno. Borok phaimani pore chini Agartala jeta birkhung nok tongmani tini MBBWAS hwnwi, sorry, MBB, Maharaja Bir Bikram Airport hwnwi sajakha. To teibo khusi wngkhamu jodi o je agi old je wngko flight wngko tongmani, jeta airport tongmani, a jagao chini bubagrani a jaga statue tongmani, but aro o kwrwi, tabuk phano sramjakya kho, jodi sramjak khe teibo khusi wngkhamu. Hwnkhe tei kaisa hambai ma rwo chini haste hapangno, jeta Agartala amchaio kunu jagao chini bubagra Bir Bikramni statue kwrwi. Tini tam hwnai oko Kaman Chomoni o bini statue achuk rwui a jagao Kaman Chomoni no chini bubagrani mungwi khlai rwi rwkha. But khusi wngkhamu teibo bwkha khulugwi teibo mwnwi mankhamu jokhon bubagra Bir Bikramni statue no bini nuyungma bwskangni jagao achuk rwkha hwnkhe. But achuk rwliya. Karon abo se bini asol jaga hwnwi ang kha chongo, bini nuyungma bwskango bono jodi tini kotor khe aro achugwi rwkha hwnkhe aro chwng teibo khusi wngkhamu. To bwskangni jora rogo bubagrani ha obo bubagrani bagwi jaga kwrwi abo haiya. Mujung ha hwnkhe je jaga phano bubagrano achugwi mano, abo just uansuknani bai se. Hwnkhe bwskangni plan chini tongo, chwng aswk bosor wngkha nuyungma bwskango chini society ni phaisingtwi bubagra Bir Bikramni birthday celebration khlai phaio. But taklai jehetu Kaman Chomoni o bubagrani statue achuk rwkha, to hoito next wngko birthday ni hoito no aro sorkari babe hoito celebration khlaijagano. But ani naimung khe obono chwng khlainani chini thani phano mane as a chwng bai phano kok salaiwi jodi obono birthday ni dino Agartala amchaio chwng agi jemon ani hostel ni hoite chwrairokno kham bai, khum bai, balloon bai khe twlangwi aro lukurokno saiman rwna bagwi ang lukurok saimanthu je chini bubagra Bir Bikramni birthday hinwi jebabe rally khlaio. Obo hai khe Agartala amchaio bo jodi chwng bai sorkar bai miliwi khlai mankha khe teibo khusi wngnai. Obo not this year siming ya, every year jodi obo hai khe kaisa rule wng thangkha khe abo aphuru teibo khusi wngnai. Hinkhe tei kaisa sana muchungo, haste haphangni phaisingtwino chini bubagrani jeta simlang tongmani, aro samung khaina bagwi chaitokjak tongo. Tabuk khlaibo tongo borok. Hinkhe ang abono naiya, abo haiya, nai tongo ang kha chongo as a Tiprajwk wngwi. Ani daitto obo je chini o mukumuno chwng bahai khe long time chwng obono chini chwrairokni bwskango tisawi naithok khe kwlangman. Karon history sama bai siming ya, history nukna bo nango, history no sina bo nango. Ar abo sina thangkha khe jehetu bubagra Bir Bikramni paithak jaga se Agartala amchaio tongo, rangchak ha oro tongo, hinkhe bini last, bini tamo hwnna bini sak a jagao tongo, bini phola tak phano aro kisisa phano bini tamo hwnai bono je sokmani, bini kisa phano thapla aro tongo, hinkhe o ha no se chwng jotoni bwskango tisai tubna nango, ani abo uansukmung. To phaidi jotono obono ani koimung. Chwng social work to khaio no, chwrairokni future to naio no, kintu chini mukumu no chwng huinani riya, chini mukumu no chwng kwmanani riya, abono se chwng swkang banchirwi narakna nangnai. Abono jotono sana muchungo, jotono haidi bwskangni jorao teibo kotor uansukmung twilai samung tanglaino aboni twi. Hwnkhe bukhuk nini a kok samani bisingo no nini kokno rwgwi ang tei kaisa kainwi aro kisa khurchai nono swngna muchungkha. MBBWS bai je naikini khaijak tongmani bubagrani je simalwng Botolani. Hwnkhe sini twinai nwng sakbo to aro nangjak ba. Omono twinai authority yak bara khe nini municipal authority rokno nongni o NGO ni bisingtwi eba lukurok rwi sinani bagwi ba barbel phano wngkha. Omo hai rok khe kuno chai tongmani le torot tong. Ang mung saglak, kwbangma bai salaikha, but kagojo yapharkha obo haiya, karon obono khlaina thangkha hwnkhe sorkar to sao project rwphaidi. To obo hai chwng je society twi tongmani, chwng obo hai project kunu dino khlaiya ko. Gabon bagwi jara sinai nuknai bongno koikha, phaidi chwng bai baksa. Kintu amo hai responsible kemni thani o maliya. Aboni bade chwng obono bontwi khe naithok khe tonwi man, chwng khoroksa sir khub help khaikha, bo khub helpful. Tabuk tongo chwng bai jogajog, bo MC ni khoroksa samung khainai no bini mung saliya. To a sir actually ano puila phuru a sir niji se negligence khaijak. To sir tini nukha hwnkhe hoito ano chajakya phano wngmano. But bo aphuru uansuk tongphu je ang je koikha lukurokno sa phainani hinwi. Kintu jokhon tei lukurok phaiwi aro poriskar khlai lainani start khaikha, hwnkhe bo kha bachajagwi bo teibo ano abono twi samung khainani, jephuru bono ang help sano sir no, aphuru no bo chubachu rwo. To amo bagwi sir no belai hambai, takbo tongo bo chini logi. To aroni bazar committee rok bai kok saka, kintu bazar committee rok sao chwng boro a karinai hinwi. Hinkhe abo ekmatro haste haphangni thani no power tongo, jodi borok aro kari riya hinkhe abo belai chao. Ar a jaga o sakai kok khub hamya. Mane chwng emon emon face khaikha aro. Ar aroni twi rokno nwng kaphika hinkhe yakung motokmani sanani motoya, kintu chini o rangchak hao mane kwrwi diba, jekunu jinis no rangchak hira. Hira bo to hor lava wngkumani pore se hira diamond man bwle. Obo haino o twi hamya, o twi sitra no par wng thang khe chini rangchak ha aro tukra kaisa kwlaijak tongo. A rangchak ha no chwngsa rwnani abono jodi a lama twi ang bar bar laina nang hwnkhe ang lainani raji tongo. Even tini twi ang thaising jeta samani bo akol kwrwi jat main gate o khwna program tini poriskar khai haikha, tini phari khe haikha, khiwi porjonto tonokha. Tobo ang thangwi haikha. Na obo thangna nangnai, khaina nangnai. Hinkhe obo not ani siming ya, obo chwng jotoni no daitto, chini o hano komorna rwya khlaina nangnai. Hinkhe obo komor kha hwnkhe chwng nuyungma bai siming chini Bubagra Bir Bikramni bini mukumu ba chini agini history no chwng romwi narak manai hinwi ang kha khaya. Ang kha khayo obono history romwi narakna hwnkhe chini jeta Bottola o chini rangchak ha tukra kaisa kwlaijak tongmani, abono bo tisai tubuna nangnai hinwi. Okay, belai khwnathok khe nwng sai khwna rwkha. Hwnkhe tei kisa oro pailino swkang jora chini khochorjak ba. Nwng bai to tini se chwng puila chini channel kok salaimani ba. Nwng mo paikha ta songdi. O channel nini thini tei phainai. O channel ni borokni bisingtwi nwng teibo lukurokni thini kok tun mannai. Abo chwng tini bo nono kok rwo chini camera bwskango no. Hwnkhe kok hai se tei kisa hwnkhe thasingo nwng samani, Maharaja ni bini Bir Bikram ni bini statue no swkangni kwcham Birkhung Kholani a nokni yango international hai khe tai standard tisajak a Birkhung Khola tubu khe belai khe chamani. Hai de ba? Hwnkhe lukurok bo abo naio. Hwnkhe chini bubagra suai suai sama khwnao. Hwnkhe aboni logi logi tei kaisa thaisingo nwng haino khurcha phika, abo hwnkha khe Kaman Chomoni ni bumungno swlainai tabuk Maharaja Bir Bikram Chomoni. Hwnkhe ani simani hwnkha khe, Maharaja Bir Bikramni chomoni hwnwi hwnmani abo hwnkha khe Kaman chomoni wngjak ya hwnkhe. Tang hwnkhe Kaman chomoni o Kaman tabukbo tongo, abo Kaman chomoni abono tongnai. Ani simani no sao de bukhuk. Hwnkhe tei kaisa hwnkha khe yang bwskango tabuk tei kaisa je rwmani. Abo hwnkhe a chomoni bumung tei kaisa tamni bumung tongo, exactly nakardi ang pogwi tongkha. A jaga se tabuk haino Maharajani bini statue rini abono Maharaja Bir Bikram chomoni hwnwi rwma hai ma tongo ta ang. Hwnkhe tabuk Kaman chomoni bo tongnai, yang Maharaja Bir Bikram chomoni bo tongnai. Hwnkhe ang khe abo hai khe kisa sima hingjak ta bukhuk. Hwnkhe, sorry, ani abo thik no. Hwnkhe yango hwnkhe Kaman chomoni tongnai, aboni yang bwskangni tei kisa hwnkhe arokhe tak Maharaja Bir Bikram chomoni. Abo hai. Abono mane aro sana muchungma khe hai se, jehetu nuyungma bwskango chini sujuk tongmani. Karon aro to tabuk se a water wngko no sramwi rw. Fountain. A fountain no aphuru khali tongphuru no aphuru bo media ni through te wngko kha. Jodi oro Bubagra Bir Bikramni statue achuk rwkhai chanai. Karon nuyungma bwskango bo je nuyungma o tong thanai, je nuyungma o achugwi raj khai thanai, je o nuyungma o achugwi chini hano chalok thanai, bono a Pusobi chomoni o tonwi le tang khaina ba. Bini nuyungma bwskango se sujuk tongmani hinkhe aro jodi bono as a bachajak khai rwkha hinkhe ba achukjak khai phano rwkha hinkhe, tobo chakhamu hwnwi ang kha chongo, karon nuyungmani value ba Bubagra Bir Bikram value, mane teibo naithok khe nukjak khamu, teibo sijak khamu. Nuyungma o sabo tongwi last chini paithak raja chalok langkha hinkhe iko chini Bubagra Bir Bikram. Boro abo statue bini nuyungma bwskango phunugwi chwng satok khamu ta chwrairokno bo to, karon aro to stoppage tong bwle, gari bathaknani jaga tong bwle. Hinkhe chwrairok thangte phaite nukha hinkhe swngnai, obo sabni statue wngkha. Hinkhe o je nuyungma o last paithak chini je Bubagra hwnjaknai, oro tongwi je chini hano chalok thanai bini statue no obo hwnwi. Hinkhe abo hinkhe teibo tongthok khamu ta. Hinkhe lukurok, chwng tini tei kaisa kok to bwskango pholok lailiya. Nugwi mankha na belai khoroksa khir khir dophani bagwi, society ni bagwi chini bukhuk ni bisingtwi chwng khnakha bo bini nangwi tongmani samungrok. Bini NGO ni bisingtwi bo bahai khe rwng swrwngnairokno bahai khe phwrwngwi tong, bahai khe tisai tong, tam tam wngkha abo sakha. Aboni logi logi bo chini tradition eba chini bubagrani mukumu omo hairok teibo chini lukurokni bwskango bo twi phaikha. Belai belai kheno hambai bukhuk nwng chwngno omo hai khe logi rwi chini o program o kok samani bagwi. Chwng nono belai belai hambai yapharo tei thinango no chwng kok kwchar, kokno kwchar ma hansinai. Nono chwng teisa chini o camera bwskango chwng nono tubunani bagwi muchung phiro. Hwnkhe hambai norokno dophani bagwi samung tangnani abo thwiyasak thanai ebong kok sanani bo thwiyasakno thangnai. Jephuru ano ringo, jodi ani thaisa kok twino twiwi jodi khoroksa borokni bwkha bachakha hwnkhe, abono ani aswk dini jeta juddo khlai phaimani aboni phol ma hwnwi ang uansuknai. Okay. Hwnkhe chwng ono se, hwnkhe chwng ono bachalaisini. Hambai. Belai belai hambai.